mikot sangko Solo. Sing darani mikot itu kan batas akhir, nggih mboten. Mulane nek ana wong sing ngliwati mikot kok ora nganggo pakaian ihram kena napa? Dam. Berarti mulai kena dam adalah apa? Ngliwati mikot tanpa nganggo pakaian. Lah iki ora malah kok Solo wis nganggo pakaian ihram ya buyute sah. Kaya wong ape sowan Mbak Arwani, wis sowan Mbak Sae kok wis macak santri buyute sah. Wong macak kok sucen wis sah. Mau sementing ojo ning arepe jaya iku kurang ajar tenan. Nah kira-kira sowan Ka'bah ya ngono, pantese wis sowan Betuwa iku ya macak sedurunge ning ngarepe. Lha iku sedurunge ngarepe iku disebut miko. Durung ana tenan Kang nggih. Mergi niki penting sangat ya. Jadi begini, dulu itu ada syarat istihad kalau terang riyen. Dulu ada syarat mustahid itu adalah karena hukum belum ditentukan. Setelah ada ulama 4 tadi, ada mazhab Hanafi, terus siapa lagi? Maliki, Syafi'i, Hambali. Ilmu sudah dibukukan. Saya ulang lagi, ilmu sudah dibukukan. Bukan sekedar dibukukan hukum pokoknya, tapi kaedahnya. Sehingga setelah itu misalnya ada qadhi terima koyok Kang Ali, terima koyok Hamdani. Cara kula sah. Karena dia tidak mustahid, cukup mereferensi kitab-kitab yang sudah dibukukan. Jadi dulu ada syarat mustahid karena belum ada mustahid. Tapi setelah ada mustahid, kitab dibukukan, maka boleh fatwa qadhi meskipun ora ahli napa dia cukup merujuk kitab sing wis mudawanah dibukukan. Contoh paling gampang ngeten, misalnya ini contoh, ini penting sekali. Misalnya ada Zaid. Saya kemarin barusan sering ditanya orang Jakarta. Zaid itu nikah, punya istri Sri misalnya. Dia bilang tolak tuki, kamu sudah saya cerai. Kebetulan Sri ini masih min dawatil khaid, yang masih apa? Kita tahu kan kalau dawatil khaid idahnya berapa? 3 kali masa apa? Suci. Wal mutallaqati yatarabbasna apa? Bi anfusina salah satu apa? Quru. Sudah. Karena dia min dawatil khaid, kemudian setelah 2 minggu dijima, ada hubungan intim. Terus si suami tadi setelah begitu ragu, tanya misalnya, qadhinya Hamdani tanya, Pak Hamdani, saya zina enggak menjima istri saya dalam kondisi sudah saya ceraikan tapi idahnya masih. Hamdani kan cukup merujuk takbir-takbir di anak bahwa suami yang menjima istrinya di masa iddah dan belum rujuk tidak bisa dikhat. Karena banyak ulama yang mengatakan jima itu sudah mengganti kata rujuk. Apalagi mu'taddah adalah fi hukmi zaujiyah. Yaitu ning gone Quran wa bu'ulatuhunna ahaqqu biraddihinna. Di masa iddah adalah suami masih berhak atas zaujah. Nah seperti ini kan Hamdani jelas gak mustahid. Tapi boleh memutuskan hukum ini tidak zina. Karena mu'taddah qoblang qidha'il iddah adalah fi hukmi zaujiyah. Dan itu takbirnya masturah, mudawwanah. Semua kitab paham ya? Artinya gak perlu syarat mustahid qadhi iki wong trimo ana kitabe. Paham ya? Paham kalau maksud. Makanya dawuh kitab ini, saiki qadhi ora usah mustahid. Setelah ada ulama 4 tadi dan buku-bukunya dibakukan, kaedahnya dibakukan, kita kan tinggal ikut. Ora perlu jadi mustahid. Ya mau kaedahnya saya ulang lagi ya. Misalnya orang menceraikan Sri dalam keadaan tolak roji ya, tentu ini tolak roji. Ketika masa iddah ini istrinya boleh kawin lagi enggak? Enggak boleh kan? Masih dihukumi suami istri enggak menurut syariat? Masih wajib nafkah. Dan kalau ditalak, kedua juga menambahkan jumlah talak karena masih fi hukmi zauj. Sebab itu Quran ngendikan wa bu'ulatuhunna ahaqqu biraddihinna. Di masa iddah adalah hanya suami yang berhak kembali karena masih fi hukmi zaujiyah. Karena fi hukmi zaujiyah kemudian zaujnya itu menjima sebelum bilang rojak tuki. Ya saya ulang lagi, dia menjima sebelum bilang rojak tuki. Sama cari nanti di anak. Tetap jima seperti ini tidak zina karena ada syubhatu ikhtilafil ulama yang mengatakan al-jima bimanzilatir roj'ah. Nah seperti ini itu kan nggak perlu kita mustahid karena ilmu sudah mudawwan dan sudah dibakukan kalau roj'iyah fil iddah adalah fi hukmi zaujiyah. Paham ya? Nah, kalau terus nong, ini contoh-contoh kecil kayak tadi masalah mikot sangko Solo. Sing darani mikot itu kan batas akhir, nggih mboten.
Mulane nek ana wong sing ngliwati mikot kok nganggo pakaian ihram kena napa? Dam. Berarti mulai kena dam adalah apa? Ngliwati mikot tanpa nganggo pakaian. Lah iki ora malah kok Solo wis nganggo pakaian ihram ya buyute sah. Kaya wong ape sowan Mbak Arwani, wis sowan Mbak Sai kok wis macak santri buyute sah. Wong macak kok sucen wis sah. Mau sementing ojo ning arep jaya iku kurang ajar tenan. Nah kira-kira sowan Ka'bah yo ngono, pantese apa sowan Betuwa, iku yo macak sedurunge ning ngarepe. Lha iku sedurunge ngarepe iku disebut miko. Paham ya? Ojo kok ning ngarepe Ka'bah bar celananan jin lagi genti. Wong kan gak ngregani Betuwa. Lah saiki misale kowe wis hafal ngono terus ana wong takok, "Gus hukume sepundi nganggo pakaian ihram ning Solo?" Ya tak takok. Lho kowe takok apa ngene? Takok Gus. Lha keto mondok kene. Kowe wong aneh. Aneh ning ndi? Mungkin ra iso tak kok. Mesti korban zaman ngaji ra tau mukhafadah itu. Dulu yang namanya mukhafadah kitab Nasar Ora Hamdani mau Nazuman Alfiyah itu boten yen kitab takrib diapal yen biasa. Lho kula nu boten sombong, kula biasa ngapal hadis padahal Nasar. Nah, saya kan gak ngapal sing Nazuman gitu. Jadi apal lo, misalnya rapal persisnya apal hukumnya, mikot, definisi ini, ikhram ini. Emang rapal, jadi apa itu ditakokno. Contoh malih misalnya begini, ini contoh gampang. Misalnya gini, Jumatan itu kudune bangunan tau apa termasuk syarat saya Jumatan ning bangunan. Terus masjid itu maknanya tempat sujud apa bangunan gon sujud. Seperti itu kan harus kita bakukan. Setelah kita bakukan, kita akan tahu posisi syaratnya sahnya Jumatan misalnya fi abniyatin ing dalam bangunan. Maksudnya bangunan itu muhawwatoh atau makhutoh, semuanya makhutoh. Apa bangunan sempurna? Diskusi ulama. Ternyata ndak, sementing ono batas, itu isiku kecelok bangunan, ora kudu sempurna. Terus ono wong takon, nak darurat iki kesuci Jumatan ing lapangan. Lapangan ndi? Nak lapangan itu dinisbahkan pada kampung itu berarti cek kampung. Tapi nak lapangan ini jobo, Jumatan nek jobo desa, Jumatan iki jenuh. Nah seperti itu kan karena tadi Jumatan wajib ada di ahlil balad, di internal itu. Kalau keluar berarti tidak di ahlil balad. Musafir misalnya. Tawarai ini Hamdani dadi wong alim. Wong oleh jamak kosor salat. Nak ape lunga, umume iki darane piro? 84 kilo apa 90 kilo? Enggak umum. 84 gitu. 80 kilo wong wis oleh jamak kosor. Wong lunga iku nak jarake 84 kilo oleh ngosor, oleh jamak. Terus sarah itu mau urun ngene tok. Tapi sing jenenge lunga ya keceluk lunga. Keceluk lunga iku wis ora ning omah, ora ning desane. Terus akhirnya sarah muni, syaraté lunga oleh jamak wis keluar dari batas negara. Mergo nak urung keluar ke batas jenenge urung lunga cek ubak-ubak ning kampunge. Lah ngono iku asline nak ora sasara layak ya iso. Tapi wong kowe iku wis wedok, dadi ngaji ku nak ora ono sarah iku ora marep. Akhire diwaca. Syaratnya oleh jama ayakuna khorijan min suri baladi kal khiton keluar ko batese keluar ko mal abisibian wa mathari romat asline ora usah kitab iku yo ora jenenge lunga iku wis liwati batas desane nek ora ngliwati jenenge yo urung lunga misale kok Candamaran ape mulai jamak ning Masjid Menara wong darane yo urung lunga cara sing ape nagih cek parek ketok. Artinya ngene lho, umpama wong wis dibak, ulama wis bakono, jenenge lunga, aku yo ngliwati batas desa. Baru keceluk lunga. Nah, nek wis keceluk lunga berarti berstatus musafir. Berarti saat itu wis oleh jamak oleh ngosor. Paham ya? Nah, setelah ilmu itu dibakukan, lu enggak butuh lagi hakim berstatus dia harus mujtahid. Mun kula waca terus ning. Pinter tenan iki sing aran. Mon ya. Terus budi niku. Mboten sing mulai niku. Wantahal amru niki. Wantahal amru minha ulail aimma al-mustaitin ila ma arafu bihi man ba'dahum. Mun kepagian nggih, kula niki sing kula maknani sing pokok-pokok mak. Wantahal lan dadi tutup apa al amru urusan minha ulail aimmati sange mengkono-kono imam al-mustaitin ila ma maring perkara arahu kang padha ngekeki istirahat sapa para ulama dhisik bisbab man ba'dahum. Ulama-ulama dulu sudah membakukan hukum sehingga bisa menciptakan kita ini so istirahat. Maksudnya tuh sinau mbek rokokan yo paham, mbek leha-leha yo
Paham karek maca wae. Napa karek sing mikir zaman Imam Syafi'i kene mau urun napa? Maca. Dene maca kok ora iso ya innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi iki dawuh ulama ini mergo ulama dhisik wis arahu bihi man ba'dahum sudah bisa mengistirahatkan orang-orang setelah mereka. Ya contohnya ngeten guys. Ini tak contohno, kula alhamdulillah riyen teng sarang pancen bidangi fikih, kula nate ro ismuin, nate ro istagrib, jadi sehingga fikih niku kula mun setengah ngelotok tenan. Misalnya begini ya. Orang kalau mau tayamum li faqdil ma ya, tayamum yang karena enggak punya air li faqdil ma itu Imam Syafi'i kan jelas nyontokno detail. Nak nisale ning dhuwur gunung ya medun, nak menawa ning ngisor ana banyu. Nisbate ning ngisor ya munggah, nak menawa roh kafilah sing nggawa. Intinya sebelum tayamum itu harus mencari-cari air. Imam Syafi'i zaman Sugeng pernah ditanya, kenapa sih sudah karuan di sekeliling saya nggak ada air, kok saya nggak boleh langsung tayamum? Harus tolabul mak nyari-nyari air dulu. Masyhur Imam Syafi'i jawab, falam tajidu ma'an. Yang boleh tayamum itu harus tidak menemukan air. Wala yuqalu liman lam yatlub lam yajid. Wong ra menemukan air yo bar goleki ra ketemu jenenge lam yajid. Nek urung goleki jenenge lam ya'rif. Paham ya? Lah yo jenenge ra ketemu berarti bar goleki. Paham ya? Nek urung goleki jenenge ora ro. Padahal Allah dawuh falam tajidu ma'an, kowe ra menemukan air. Ora menemukan misalnya kok ngene. Aku ngongkon, Hamdani ae golekno Kang Ali, bareng bar pelayon mboten enten Gus, iku bener. Urung goleki kok mboten ketemu. Oh, cah sarep iku. Perlu diobatno iku. Nah, sing mikir ngono iku zaman Imam Syafi'i. Sing mikir ngono iku zaman Imam era kowe karek mau menicung syarat tayamum yo nek ora ana banyu yo golek-golek sik, mun ora ketemu lagi tayamum. Kowe ngono iku istihad ta karek maca. Lah iya karek maca, mulane ra perlu mustahil wong karek maca. Lah problem maca ya ora iso lah iku masalah menawa.